Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni tanıştığım, daha doğrusu sırf meraktan alıp sizlerle paylaşmak istediğim bir hamurla tanıştıracağım. 12 renk köpük hamur. O kadar hafif ki inanamazsınız. İçinde şekillendirmek için mini aletler koymuşlar. Ekstradan yapıştırmanızı birbirine gerek yok. Çünkü birbirine kolayca yapışıyorlar. Kuruyunca da köpük oluyor. Her zaman kullandığımız malzemelerde kullanılmaz. Mesela ben buzdolabı süsü yapmak için kullandım ama siz anahtarlık yapacaksanız malzeme olmaz yani. Çocukların etkinlikleri için muazzam. Alıp bir kere denemenizi tavsiye ederim. Silikonla da aynaya kolayca yapışıyor. Burada gördüğünüz gibi yapıştırıyorum. Değişik ilginç şeyler yapmışım gerçekten. Ben de inanamıyorum. Burada hepsini yapıştırdıktan sonra demirlerini de mıknatıslarını da yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi civciv olmazsa olmaz. Evet, şimdi yapıştırıyorum. Ve doğruca buzdolabına gidiyorum. Civcivimizi de taktık. Gerçekten çok güzel bir şey çıktı ortaya. Ben böyle beklemiyordum.